serce smutne rozpostarła się nie, kal tylko słychać wojennego ludu, tu owdzie ognisk rozdęte płomienie, przy nich w spoczynku z długich walek trudu, wsparci na tarczach wojownicy stali i po przypadkach bitwy rozmawiali. Niekiedy księżyc wychodząc z opłotów okropnej bitwy ukazywał ciosy w równinach płowców i w głębi potoków krzyżackich trupów niezliczone stosy, leżące konie, zabite rycerze i połamane hełmy i pancerze. Kieltek szczupły, lecz wytrwały w bojach, w dniu tym prowadził szyki na tarczywy, a chcąc na chwilę wypocząć po znojach, zdjął hełm i czoło pokazał sędziwe, zarwawione ręce obnów zdroju czystym i tuż pod dębem usiadł rozłożysty. Smutne bojowisko, patrz Kazimierzu, zawołał do syna, patrzaj na wojen srogie widowisko, skąd nieludności i pustyń przyczyna, ścięte w dniu jednym zaległo tę ziemię, tysiąca matek nieszczęśliwych plemię. Przecież wieść boje było mym udziałem, zasłaniać wszędy tę krainę biedną, po trzykroć z króla tułaczem zostałem, a ociem dzielne państwa złączył jedno, choć siedmiudziesiąt lat wiek już domierza, nie zdjąłem jeszcze twardego pancerza. Taki los Polski, duch krzyżaków szyki, tam Litwa niszczy i jeńców zabiera, tu Ruś zdradliwa, tam Tatarzyń dziki, po włościach naszych mordy rozpościera, z niechętnym dzisiaj książęciem północy w powinowactwie szukajmy pomocy. Litewskim ludem władający książę, stary Giedymin ma córkę nadobną, stąd ślub twój niechaj dwa narody wiąże, ani skarbami ni szaty ozdobną. Ujrzysz ją, synu, przyniesie ci więcej pojmanych więźniów 30 000. Skłania się książę i wkrótce posłowie stawią księżniczkę w domu królewica, w samolich szatach z perłami na głowie, chórzą rumianu i gładkiego lica, z chyleniem głowy i męża naprzód wita, dziś
ślubie i oddaniu ręki w koło litewscy stali wojownicy na barkach rysie rozdarte paszczęki lwów srogich powierzch zdobiły przyłbicy wąs zawiesisty wzrok ogniem się żarzy obok powagi łagodność na twarzy weselnym bogom przydali najwięcej w śnieżnym ubiorze z kwiecistymi splety przez kiedy mi na powróceni jeńcy starcy, mężowie, dzieci i kobiety ci widząc kraj swój po długich cierpieniach radość swą w tkliwych wyrażali piena Łokietek tak się do ludu odzywa złamany wiekiem trudami i wojny synu mój tobie ta ręka sędziwa staw wkrótce perło i kraj ten spokojny jam musiał walczyć ty korzystaj z boju i spraw by Polska zakwitła w pokoju Com ci wrócił, niech zaludniają bezdrożne pustynie, niech Bóg naprawia, co oręż wywrócił. Wznoś gmachy, otwierdź kraj świętemi prawy i w szczęściu Polski szukaj tylko sobie.